Yo siempre creí que el amor era un refugio contra el odio de mi familia, hasta que mi hermana irrumpió en mi boda como un huracán de encajes blancos y veneno. En ese instante, con el sol de Huelva quemándome la piel y el mar testigo indiferente, ella gritó el secreto que yo había enterrado durante años: Jorge, este matrimonio es una farsa. David no te ama, te usa para huir de su propia ruina. Y el mundo se rompió, no con un trueno, sino con el silencio de los invitados que fingían no oír, mientras yo, paralizado en mi traje de novio, sentía como el orgullo que tanto me había costado construir se desangraba en la arena. Me llamo Jorge, y en Huelva, donde el viento del Atlántico huele a sal y a promesas rotas, crecí creyendo que ser invisible era la única forma de sobrevivir. Nací en una casa de paredes encaladas en el barrio de la Orden, donde mi padre, un pescador endurecido por las olas, gobernaba con punos callosos y silencios que pesaban más que las redes llenas de sardinas. Mi madre, con sus rosarios y sus guisos de pulpo, era el pegamento que mantenía unida esa familia de machos alfa, donde el amor se medía en lealtad ciega y no en besos robados. Yo era el pequeño, el que no gritaba en las peleas de bar, el que prefería dibujar olas en cuadernos viejos a jugar al fútbol en la playa. Desde niño, sentía esa grieta en mí, un hambre que no se saciaba con el pan crujiente de la mañana ni con las historias de mi abuelo sobre conquistas pasadas. Era algo más profundo, un pulso que me aceleraba el corazón cuando veía a los muchachos del puerto quitándose las camisas después de la faena, sus cuerpos bronceados brillando bajo el sol implacable. Pero en Huelva, ser gay no era una bandera arcoíris, era una mancha que se lavaba con vergüenza o se ocultaba bajo capas de mentiras. A los 16, mi primer beso fue con un chico del instituto, en el baño de la estación de tren, un roce torpe y desesperado que terminó con él empujándome contra la pared y susurrando: no se lo digas a nadie, Jorge, o nos matan. No lo hice. En cambio, lo guardé como un secreto podrido, alimentándolo con noches en vela mirando el techo, imaginando una vida donde no tuviera que elegir entre mi familia y mi piel. Mi hermana mayor, Elena, era mi escudo y mi verdugo. 3 años mayor que yo, con el cabello negro como el azabache y una lengua afilada que cortaba como las navajas de los marineros, ella siempre había sido la rebelde. Se casó a los 20 con un tipo del ayuntamiento, un burócrata con barriga incipiente y promesas de estabilidad, pero yo sabía que lo odiaba. La vida es un compromiso, Jorge, me decía mientras fumaba en el balcón, exhalando humo hacia el mar. Tú harás lo mismo algún día. Encuentra a una buena chica y olvídate de tus tonterías. Elena era la única que sospechaba algo. Una vez, me pilló con una revista escondida bajo el colchón, páginas arrugadas de hombres semidesnudos que yo devoraba en la oscuridad. No dijo nada al principio, solo me miró con esos ojos verdes que heredamos de nuestra madre, llenos de una mezcla de lástima y rabia. Eres mi hermano pequeño, murmuró esa noche, sentándose al borde de mi cama. Pero si papá se entera, te echa a la calle. ¿Entiendes? Esto no es Madrid, es Huelva. Aquí, los maricones terminan en el fondo del río. Su voz era un cuchillo envuelto en terciopelo, y yo asentí, tragándome las lágrimas. Desde entonces, ella se convirtió en mi carcelera involuntaria, me arreglaba citas con primas lejanas, me llevaba a fiestas donde las chicas reían demasiado alto, y siempre, siempre, me recordaba que el amor de verdad era el que se construía sobre sacrificios, no sobre deseos egoístas. Entré en la universidad en Sevilla, escapando un poco del aliento salino de Huelva, estudiando arquitectura porque me gustaba dibujar edificios que se erguían libres contra el cielo, no como yo, encorvado bajo el peso de las expectativas. Allí conocí a David. Él era de Cádiz, con esa sonrisa torcida que iluminaba las aulas grises de la Facultad de Bellas Artes, y un cuerpo esculpido por horas en la playa practicando surf. Nos encontramos en una exposición de arte contemporáneo, él colgando sus lienzos abstractos llenos de azules furiosos, yo midiendo el espacio con mi metro y mis sueños de estructuras imposibles. Tu dibujo parece un hombre ahogándose en el mar, me dijo, señalando mi boceto de un puente colgante. Yo me sonrojé, balbuceando algo sobre inspiración atlántica, pero sus ojos, color miel bajo el sol andaluz, me atraparon. Esa noche, en un bar de Triana con flamenco de fondo, nos besamos por primera vez. No fue torpe como mi adolescencia, fue un incendio, sus manos en mi nuca, mi espalda contra la pared de adobe, el mundo reduciéndose a su aliento contra mi boca. David era mi salvación. Hijo de un empresario fallido, cargaba con deudas que lo obligaban a trabajar de camarero en verano, pero su risa era un bálsamo contra mis miedos. Somos libres, Jorge, me susurraba en las noches que pasábamos en su piso diminuto,
con el Guadalquivir murmurando abajo. En España, el amor gay es legal desde hace años. ¿Qué más da Huelva? Yo quería creerle. Regresábamos a mi ciudad natal los fines de semana, fingiendo ser solo amigos ante mi familia. Elena lo escrutaba con desconfianza, mi padre le daba palmadas en la espalda demasiado fuertes, y mi madre lo alimentaba como si fuera un hijo pródigo. Pero en privado, David y yo construíamos un mundo paralelo, paseos por la playa del Parador al amanecer, donde el sol teñía las olas de oro, y él me dibujaba desnudo en la arena, su carboncillo trazando curvas que yo nunca había amado en mí mismo. Sin embargo, las grietas empezaban a aparecer. David tenía un secreto que no compartía del todo, su familia en Cádiz lo había desheredado por elecciones de vida, y ahora dependía de becas y trabajos precarios. Yo lo intuía en sus silencios, en cómo evitaba hablar de su pasado, pero lo atribuía al trauma compartido de ser queer en el sur. Planeamos la boda en secreto, una ceremonia íntima en una finca junto al mar en Huelva, solo con amigos de Sevilla y un puñado de aliados. No invité a mi familia. Es nuestro día, le dije a David, besando su sien mientras elegíamos los trajes blancos en una sastrería de la calle Canalejas. No quiero que Elena lo convierta en un interrogatorio. Él asintió, pero vi un destello en sus ojos, algo que no supe leer entonces, alivio mezclado con culpa. Los meses previos fueron un torbellino de preparativos y dudas reprimidas. Yo diseñaba el altar con conchas y algas secas, imaginando un futuro donde Huelva no me ahogara, donde David y yo construiríamos una casa con vistas al horizonte, no a las sombras de mi infancia. Elena me llamaba cada semana, su voz al teléfono como un anzuelo. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza, Jorge? Ese David tuyo parece más un amigo que un novio. ¿No piensas en nosotras? Yo colgaba, el corazón latiendo con rabia contenida, y me refugiaba en los brazos de David, que me calmaba con promesas susurradas. Pero en el fondo, sentía el don de la familia como una red que se cerraba, mi padre tosiendo en las cenas familiares, preguntando por herederos, mi madre rezando extra por mi alma perdida. Elena, con su matrimonio en ruinas, su marido la engañaba con una secretaria del ayuntamiento, proyectaba en mí su propia amargura. El amor es un contrato, me repetía. No un capricho. La víspera de la boda, solo en mi apartamento provisional en Punta Umbría, me miré al espejo. Mi reflejo era un hombre de 32 años, con arrugas prematuras alrededor de los ojos y una sonrisa que no llegaba al alma. ¿Era esto libertad? El teléfono vibró, un mensaje de Elena. Sé lo que vas a hacer mañana. No seas idiota, Jorge. Llámame. Lo borré, pero el nudo en mi estómago se apretó. Afuera, el mar rugía como una advertencia. El día de la boda amaneció con un sol que cegaba, como si Huelva conspirara para hacer de nuestra unión un cuadro perfecto, uno de esos que David pintaría en sus mejores días. La finca era un rincón olvidado en las afueras, cerca de la reserva natural de las marismas del Odiel, con olivos centenarios y un patio empedrado que olía a jazmín y a marisma salobre. Habíamos alquilado sillas blancas para 30 invitados, amigos de la facultad, un par de colegas arquitectos que no preguntaban demasiado, y la prima lejana de David que fingía entusiasmo por todo. No había familia biológica, solo nosotros, los elegidos, los que habíamos sobrevivido a las miradas torcidas y los chismes de pueblo. Me vestí en una habitación con vistas al estero, donde las aves migratorias surcaban el cielo como flechas libres. El traje blanco se ceñía a mi cuerpo como una segunda piel, y mientras me anudaba la corbata de seda azul, el color del mar en tormenta, recordé la primera vez que David me dijo, te quiero. Fue en una noche de tormenta en Sevilla, la lluvia azotando las persianas, y él, temblando no de frío sino de vulnerabilidad, confesó que yo era su ancla. Sin ti, Jorge, me hundo. Yo lo abracé entonces, ignorando el eco de la voz de Elena en mi cabeza, los hombres como tú siempre terminan solos. Ahora, frente al espejo, me repetí que eso era el pasado. Hoy, éramos eternos. Bajé al patio, donde el oficiante, un amigo queer de Barcelona con dreadlocks y un humor ácido, preparaba el arco de flores. David ya estaba allí, radiante en su traje idéntico, el cabello revuelto por la brisa marina, sus ojos encontrando los míos con una intensidad que me erizaba la piel. Estás guapísimo, murmuró, robándome un beso rápido que sabía a sal y a promesas. Los invitados charlaban en grupos, copas de cava en mano, el aire lleno de risas forzadas que ocultaban sus propios fantasmas. Nadie mencionaba a mi familia, era el pacto tácito,
el precio de la aceptación. La ceremonia comenzó con el sol en lo alto, el sacerdote laico recitando votos que habíamos escrito juntos, promesas de lealtad en las tormentas, de construir refugios contra el mundo. David habló primero, su voz ronca por la emoción. Jorge, tú me enseñaste que el amor no es una jaula, sino un puente sobre el abismo. Te elijo cada día, en Huelva o en el fin del mundo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras repetía mis palabras, mi mano en la suya, sintiendo el pulso acelerado que sincronizaba con el mío. El anillo, una banda de plata con incrustaciones de turquesa del Cabo de Gata, se deslizó en su dedo, y en ese momento, el mar pareció aplaudir con una ola lejana. Entonces, el caos irrumpió. Primero fue un murmullo, como el zumbido de las cigarras en verano, y luego, un grito que cortó el aire como un cuchillo. ¡Deténganse! ¡Esto es una mentira! Giré la cabeza, el corazón martilleando, y allí estaba ella, Elena, mi hermana, avanzando por el pasillo de grava con un vestido de novia blanco que arrastraba como una mortaja. El encaje amarillento por el tiempo, su vestido de hace 12 años, el de su propia boda, se adhería a su cuerpo como una piel muerta, y su rostro, enmarcado por el velo raído, era una máscara de furia y lágrimas. Los invitados se apartaron, susurros convirtiéndose en jadeos, mientras ella se plantaba frente al altar, el ramo de flores marchitas en la mano temblorosa. Elena, grité, mi voz rompiéndose como una ola contra las rocas. David se tensó a mi lado, su mano apretando la mía hasta doler. ¿Qué coño haces aquí? Pero ella no me miró a mí, sus ojos verdes, idénticos a los míos, se clavaron en David con un odio que me heló la sangre. Pregúntaselo a él, Jorge. Pregúntale por qué te casa hoy, por qué te arrastra a esta farsa. El oficiante balbuceó algo sobre interrumpir, pero Elena lo ignoró, alzando la voz como en las discusiones familiares, esa que siempre ganaba. David no es quien dice ser. Te usa, hermano. Su familia en Cádiz lo repudió no por ser gay, sino por robarles. Deudas, fraudes, todo. Y tú, con tu maldito orgullo, eres su salvavidas. Tu herencia, tu estabilidad. ¿No lo ves? El silencio que siguió fue ensordecedor, más cruel que cualquier tormenta. Sentí las miradas de los invitados como agujas, curiosidad, lástima, juicio. David palideció, su mandíbula apretada, pero no negó nada. Solo murmuró, Elena, por favor, una súplica que sonó a rendición. Yo me solté de su mano, el anillo quemándome el dedo, y el mundo se inclinó. ¿Cuánto tiempo había sospechado? Esos silencios en las noches, las llamadas evasivas a su madre, el dinero que yo aportaba por amor a nuestra cuenta compartida. ¿Pero el amor ciega, no? En Huelva, donde las marismas engullen secretos, yo había elegido ignorar las señales. Elena avanzó un paso, su vestido susurrando contra la grava, y por primera vez vi la fractura en ella, no solo rabia, sino un dolor crudo, el de una mujer traicionada por su propio marido, proyectado ahora en mí. Te lo advertí, Jorge. El amor es un contrato, y este está roto antes de firmarse. Lágrimas surcaban su maquillaje corrido, pero su postura era de reina destronada, el velo ondeando como una bandera de rendición propia. Yo quise gritarle, golpearla, abrazarla, todo a la vez, pero mi garganta se cerró, el shock convirtiéndome en estatua. David intentó tocarme, pero lo aparté, el primer rechazo que le daba en años. Los invitados se movieron inquietos, algunos saliendo discretamente, otros quedándose por morbo. El sol, indiferente, seguía brillando, tiñendo la escena de un dorado irónico. Elena dejó caer el ramo a mis pies, flores pisoteadas como mis ilusiones, y se giró para irse, pero no sin una última puñalada. Papá y mamá lo saben todo ahora. Vinieron conmigo. Están afuera, esperando que despiertes. Mi estómago se revolvió. ¿Mi familia? ¿Aquí, en mi santuario? El pánico me invadió, un vértigo que me hizo tambalear. David susurró, es mentira, Jorge, te lo juro, pero su voz era un eco hueco, y yo, por primera vez, dudé de todo. Me alejé del altar, las piernas pesadas como plomo, hacia la casa principal de la finca. Afuera, junto a los olivos, vi las siluetas, mi padre, con su sombrero de paja y los brazos cruzados, mi madre aferrada a su rosario, sus labios moviéndose en oración silenciosa. Elena se unió a ellos, el vestido blanco manchado de tierra,
y por un instante, fuimos de nuevo la familia de la orden, unidos en el juicio, divididos por el amor. Entré en la casa, cerrando la puerta tras de mí, y me dejé caer contra la pared de yeso, el traje arrugándose como mi alma. Lágrimas calientes rodaron, no de tristeza, sino de una rabia pura, la que había reprimido durante décadas. ¿Cuánto más podía soportar? El mar, audible a lo lejos, rugía su respuesta, nada. El encierro en esa habitación de la finca duró lo que un cigarrillo mal fumado, minutos que se estiraron como horas, con el eco de las voces afuera filtrándose por las persianas entreabiertas. Oí fragmentos, el murmullo bajo de mi padre, la letanía de mi madre, la risa ahogada de algún invitado que fingía consolar a David, pero nada coherente, solo un zumbido que me taladraba el cráneo. Me quité el anillo, lo dejé en la mesita de noche junto a una jarra de agua olvidada, y miré mi mano desnuda como si fuera la de un extraño. ¿Quién era este hombre que había planeado una vida sobre arenas movedizas? En Huelva, las marismas enseñan que lo que parece sólido se hunde si pisas mal, y yo, arquitecto de profesión, había ignorado la lección. Salí al patio una eternidad después, el sol ya inclinándose hacia el horizonte, tiñendo el cielo de naranjas y púrpuras que David habría pintado con pasión. La mayoría de los invitados se había ido, dejando copas a medio beber y servilletas arrugadas como testigos mudos. David estaba solo bajo el arco de flores, ahora marchitas por el calor, su traje desabotonado y los ojos rojos de quien ha llorado en privado. Jorge, empezó, pero levanté la mano, un gesto que lo silenció como un muro. No ahora. Necesito aire. Caminé hacia la playa adyacente, los pies hundiéndose en la arena caliente, el vestido de Elena aún fresco en mi mente como una alucinación. La orilla estaba desierta, salvo por un pescador lejano recogiendo su red al atardecer. Me senté en una roca pulida por las olas, las rodillas contra el pecho, y dejé que el mar hablara. Siempre había sido mi confidente, en las noches de insomnio adolescente, lanzaba piedras al agua susurrando mis deseos prohibidos, ahora, le preguntaba en silencio por qué el amor dolía tanto. Recordé las primeras grietas con David, no las románticas, sino las que duelen. Hace un año, encontré facturas en su cajón, deudas de su padre, un negocio de importación de vinos que se hundió en la crisis, y David, el hijo pródigo, había falsificado documentos para salvarlo. Es temporal, me dijo cuando lo confronté, sus ojos suplicantes. Te lo contaré todo cuando estemos casados. Yo lo creí, porque el amor es eso, una fe ciega en el otro. Pero Elena, con su irrumpir teatral, había destapado la cloaca. ¿Ella? Mi hermana. ¿Por qué ahora? ¿Por qué vestida como una novia zombi, arrastrando los fantasmas de su propio fracaso? Elena se había casado con Carlos en una ceremonia pomposa en la Catedral de Huelva, con 300 invitados y un banquete que duró hasta el alba. Yo era el testigo, de 19 años, con un traje alquilado que me picaba, sonriendo mientras ella bailaba el vals con un hombre que ya la traicionaba en su mente. 12 años después, su matrimonio era un cadáver, Carlos con amantes, ella con botellas de vino escondidas en el armario. Me había llamado semanas antes, ebria, Jorge, ¿por qué tú puedes soñar y yo no? Ese David te va a romper como a mí. La colgué, pensando que era celos. Ahora entendía, era miedo, el de verme cometer su error, pero torcido en venganza. El pescador pasó cerca, su sombra alargada sobre la arena. ¿Todo bien, mozo?, preguntó con acento onubense, los ojos arrugados por el sol. Asentí, mintiendo, y él se encogió de hombros, sabio en su silencio. Los locales de Huelva somos así, no metemos las narices, pero todo lo vemos. Regresé a la finca cuando las estrellas empezaban a pinchar el cielo, el aire enfriándose con el aliento del mar. Mi familia aún estaba allí, acampados en el patio como un tribunal improvisado. Mi padre, sentado en una silla plegable, fumaba un puro con deliberada lentitud, el humo formando espirales que olían a tabaco negro y resentimiento. Mi madre, a su lado, tejía un pañuelo invisible con dedos nerviosos, sus ojos bajos para no enfrentar los míos. Elena me vio primero, de pie junto a un olivo, el vestido blanco ahora sucio de arena y lágrimas secas. Hermano, empezó, pero la corté, ¿cómo supiste lo de las deudas? Se mordió el labio, un gesto de niña que recordaba de nuestra infancia. Carlos trabaja en el ayuntamiento de Cádiz. Vio los papeles. Me lo contó anoche, riéndose como si fuera una broma.
Dijo que David te usaría para pagar, y yo. No pude quedarme callada. Su voz se quebró, y por un segundo vi a la Elena protectora, la que me cubría las espaldas en las broncas paternas. Pero el daño estaba hecho. No te invité porque sabía que esto pasaría, le espeté, la rabia burbujeando. Siempre juzgando, siempre controlando. ¿Y tú? Tu matrimonio es un ejemplo. Ella se irguió, el velo cayendo como una corona rota. Al menos yo no miento. Papá y mamá vinieron porque te quieren, Jorge. No a esta aberración. La palabra colgaba en el aire, un eco de los insultos que había oído en los bares de mi juventud. Mi padre se levantó entonces, su figura imponente a pesar de los años, la camisa remangada mostrando antebrazos veteados de venas. Hijo, gruñó, su voz como grava. Esto no es para ti. Eres un Martínez, no un. No terminó, pero el maricón flotaba implícito, tan andaluz en su crudeza. Mi madre sollozó, cruzándose, Dios nos perdone, pero el pecado. David emergió de la casa, su presencia un recordatorio punzante. Señor Martínez, doña Carmen, Elena. Por favor, escuchen. Pero mi padre lo fulminó con la mirada, un muro de machismo sureño. Tú cállate, chico. Has envenenado a mi hijo. La tensión era un cable vivo, y yo, en el centro, sentía el voltaje quemándome. Basta, dije, mi voz sorprendentemente firme. Todos. Esto es mi vida, no un juicio de pueblo. Pero las palabras sonaban huecas, porque en Huelva, la familia es ley, y yo acababa de romperla. Pasamos la noche en un limbo cruel, mi familia en el patio, discutiendo en susurros, David y yo en habitaciones separadas, el silencio entre nosotros más pesado que cualquier pelea. No dormí, contando las grietas en el techo como fisuras en mi alma. Al amanecer, con el mar gris bajo un cielo nublado, salí a enfrentar lo inevitable. Elena me esperaba en la playa, el vestido cambiado por vaqueros y una chaqueta raída. Lo siento, Jorge, murmuró, pero sus ojos decían más, arrepentimiento mezclado con justificación. No podía verte caer como yo. La abracé entonces, un abrazo torpe de hermanos heridos, pero el perdón se sentía lejano, como el horizonte. Los días siguientes a la boda fallida fueron un borrón de rutinas rotas y conversaciones a medias, como si Huelva misma conspirara para ahogarme en su salitre. Regresé a mi apartamento en el centro, un piso modesto en la Plaza de las Monjas con vistas a la Catedral Mudéjar, donde el bullicio de los turistas me recordaba que la vida seguía, aunque la mía se hubiera deshilachado. David intentó quedarse, cargando una maleta con sus pinceles y su orgullo herido, pero lo eché con una gentileza que no sentía. Necesito espacio, le dije en la puerta, evitando sus ojos. No sé si esto fue amor o una deuda compartida. Él se fue sin protestar, solo un beso en la mejilla que quemó como ácido, y el eco de su coche alejándose por las calles empedradas. Solo, me hundí en el trabajo, planos para un complejo residencial en la Costa de la Luz, líneas rectas que contrastaban con el caos de mi interior. En la oficina, un cubículo gris en un edificio de los años 70, mis colegas, hombres de bigote recortado y chistes machistas, me miraban con esa piedad andaluza, la que disfraza el cotilleo. ¿Todo bien, Jorge? ¿Se te ve pálido?, preguntaba Paco, el jefe, mientras servía café solo de la máquina. Asentía, sonriendo falso, pero por dentro bullía, rabia contra David por sus mentiras, contra Elena por su invasión, contra mí mismo por haber construido un castillo de naipes. Mi familia se convirtió en un asedio sutil. Mi madre llamaba cada mañana, su voz temblorosa al otro lado de la línea, hijo, ven a comer el domingo. Tu padre no dice nada, pero reza por ti. Iba, arrastrado por la culpa filial, sentándome a la mesa de roble donde crecí, con el olor a fabada y a tabaco impregnando el aire. Mi padre comía en silencio, sus ojos fijos en el plato, pero una vez, al servir el vino, murmuró, los hombres de verdad enfrentan sus errores, Jorge. No huyen en fantasías. No respondí, solo apreté el tenedor hasta que los nudillos blanqueaban, sintiendo el peso de generaciones de pescadores que esperaban un heredero varón, no un hijo cuir. Elena era la más insistente, apareciendo en mi puerta con bandejas de tortas de anís o excusas para hablar. La dejaba entrar, porque el odio puro es un lujo que no nos permitimos en familias como la nuestra.
Se sentaba en mi sofá deshilachado, removiendo el té con una cuchara que tintineaba como nervios. Fui una idiota, confesaba, sus ojos verdes ahora opacos por noches de insomnio. Pero vi en David lo que veo en Carlos, un parásito. Te mereces más. Le hablaba entonces de mis dudas, de cómo David había pagado parte de mis estudios con dinero dudoso, de las noches en que lo encontraba despierto, revisando cuentas en su portátil con una expresión de animal acorralado. Ella asentía, pero yo veía el reflejo de su propio infierno, su matrimonio, un contrato que la ataba a un hombre infiel, y su irrumpir en la boda como un acto de liberación vicaria. Una tarde, después de una siesta inquieta, la confronté de verdad. Estábamos en la cocina, yo lavando tazas bajo el grifo que goteaba, ella fumando junto a la ventana abierta al bullicio de la plaza. ¿Por qué el vestido de novia?, pregunté, el agua caliente escaldándome las manos. Ella exhaló humo lento, como si midiera las palabras. Porque esa fui yo, Jorge. Vestida de blanco, creyendo en cuentos. Cuando Carlos me engañó la primera vez, me quedé callada por la familia, por el que dirán en Huelva. Tú no. Tú luchaste, y yo. Quise detenerte antes de que te convirtieras en mí. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y por primera vez, la vi frágil, no la hermana fuerte, sino una mujer de 35 agrietada por el tiempo. La abracé sobre el fregadero, el humo de su cigarrillo impregnándome la camisa, y en ese gesto sentí el don de nuestra sangre compartida. Pero el perdón no era total, era un armisticio. No vuelvas a irrumpir en mi vida así, le dije, separándome. ¿O seré yo quien revele tus secretos? Ella rió, amarga, como el de las botellas en el armario. Adelante. Al menos seríamos honestos. David reapareció una semana después, en la oficina, esperándome en el parking con un ramo de girasoles, mis favoritos, los del campo de Mazagón. Tenemos que hablar, dijo, su voz ronca por el llanto reprimido. Lo seguía un bar en la ribera de Huelva, un tugurio con azulejos verdes y olor a fritura, donde los locales beben sin preguntas. Pidió 2 cañas, y entre sorbos, confesó todo, las deudas de su padre, unos 50.000 euros en préstamos falsos, como me había usado como coartada, transfiriendo dinero de mi cuenta a prestado para tapar agujeros. Te amaba, Jorge. De verdad. Pero el miedo me cegó. Sus ojos, esos ojos miel que me enamoraron, ahora suplicaban, pero yo sentía náuseas, no compasión. Amor, repetí, la cerveza amargándome la lengua. El amor no miente por conveniencia. En Huelva, el mar no miente, arrastra lo que no aguanta. Me levanté, dejando billetes en la barra, y salí al atardecer, el sol hundiéndose como mi confianza. Esa noche, borré sus mensajes, quemé las cartas que me escribió en Sevilla, y por primera vez, me masturbé solo, tocando mi cuerpo sin culpa, reclamándolo de vuelta. La vi KCH se acumulaba como arena en las dunas, llamadas de mi madre pidiendo que vuelva a la normalidad, miradas de vecinos en el mercado de abastos, donde las señoras chismorreaban sobre el boda que no fue. Me sentía observado, juzgado, un maricón fallido en una ciudad que tolera pero no abraza. Elena me visitaba más, trayendo libros de autoayuda que ignoraba, y en una de esas tardes, mientras compartíamos una botella de manzanilla, me contó su verdad: Carlos me pega, Jorge. No fuerte, pero lo suficiente para recordarme quién manda. El shock me dejó mudo, y entonces entendí su rabia, no solo por mí, sino por ella misma, atrapada en un ciclo que yo casi repito. El turning point llegó una noche de tormenta, cuando el viento atlántico azotaba las persianas como furias. Estaba solo, dibujando planos bajo la luz amarilla de la lámpara, cuando sonó el timbre. Era David, empapado, con una carta en la mano. Lee esto antes de odiarme para siempre, suplicó. Era una confesión notariada, había pagado las deudas con un préstamo personal, renunciando a todo reclamo sobre mí. Vete, le dije, pero él se arrodilló en el umbral, el agua goteando como lágrimas. Te perdono, mintió mi corazón, pero mi boca dijo, no. Esto termina aquí. Cerré la puerta, el trueno retumbando, y me derrumbé en el suelo, el llanto desgarrándome como olas. Toqué fondo, solo, traicionado, expuesto. Pero en ese abismo, algo se rompió, no para destruirme, sino para liberarme. El abismo no es oscuro como dicen, es un vacío luminoso, donde los pensamientos giran como gaviotas en una tormenta,
picoteando las heridas hasta que sangran verdad. Pasé semanas en ese limbo, vagando por Huelva como un fantasma, mañanas en la playa de Isla Cristina, donde el romper de las olas ahogaba mis sollozos, tardes en el Museo de Huelva, perdiéndome en vasijas fenicias que hablaban de amores antiguos y olvidados. El trabajo se convirtió en salvavidas, entregué los planos del complejo, gané un ascenso que no celebré, solo un bien hecho de Paco que sonó a condolencia. Mis colegas evitaban el tema, pero el aire en la oficina estaba cargado de preguntas no dichas, como el olor a ozono antes de la lluvia. Elena se volvió mi sombra, no por obligación, sino por necesidad mutua. Venía los jueves, nuestro día ritual desde niños, con una botella de Ribeiro y platos de gambas al ajillo que cocinábamos juntos en mi cocina diminuta. Hablábamos sin filtros ahora, de su matrimonio, un pozo de golpes sutiles y excusas, de mi boda, un sueño construido sobre deudas ajenas. Somos tóxicos, hermana, le dije una noche, el vino aflojándome la lengua, mientras pelábamos langostinos bajo la luz del extractor. Ella rió, pero fue una risa rota, no, Jorge. Somos supervivientes. En esta tierra, el amor es un lujo que pagamos con sangre. Me contó detalles que me revolvieron el estómago, moretones ocultos bajo mangas largas, noches en vela esperando que Carlos volviera sobrio. Debería irme, confesaba, pero ¿a dónde? ¿Con qué? Tú al menos luchaste. Su confesión me impulsó a la mía, visité a un terapeuta en Sevilla, un viaje semanal en tren que me costaba un ojo, pero valía cada euro. El doctor Ruiz, con su acento catalán neutro y gafas de montura fina, me obligaba a desenterrar raíces. Describe el dolor, Jorge. No lo nombres, siéntelo. Lo hacía, el ardor en el pecho cuando recordaba el beso de David, la náusea al pensar en las mentiras, la ira sorda hacia mi padre por su silencio cómplice. Eres gay en un mundo que te tolera a medias, decía Ruiz. Pero la traición no define tu orientación, la enriquece. Salía de esas sesiones exhausto, pero más ligero, como si vomitara veneno acumulado. La confrontación con David fue inevitable, un clímax que se cocinó lento como un guiso de la abuela. Me escribió cartas, una por semana, deslizadas bajo la puerta, promesas de cambio, dibujos de nosotros en playas idílicas. Las leía en la terraza, con el viento salino revolviéndolas, y cada vez el nudo en mi garganta se aflojaba un poco. Hasta que una mañana de sábado, con el mercado de abastos bullendo abajo, lo vi en la plaza, vendiendo sus cuadros en un puesto improvisado, el sol destacando las vetas azules en sus lienzos como venas expuestas. Nuestros ojos se cruzaron, y el mundo se detuvo, transeúntes pasando como niebla, el olor a churros fritos, el tañido de la catedral. Subí las escaleras con piernas de plomo, y él me siguió sin palabras, entrando en mi piso como un ladrón arrepentido. Nos sentamos en el sofá, un abismo entre nosotros, y por primera vez, grité lo no dicho. Me usaste, David. No como amante, sino como salvavidas. ¿Sabes lo que es esconderte en Huelva? Cada mirada, cada chiste en el bar, y tú. Tú lo empeoraste. Lágrimas corrían por su rostro, surcos en la piel bronceada. Lo sé. Fui cobarde. Mi padre me presionó, las deudas eran un monstruo, y tú eras mi luz. Pero te amé, Jorge. Amó. Se arrodilló de nuevo, no suplicando, sino ofreciendo, un sobre con documentos, la devolución total del dinero prestado, y una carta de su terapeuta, admitiendo su manipulación. No lo abracé. En cambio, me levanté, caminando a la ventana donde el mar lejano brillaba. El amor verdadero no pide rescate, dije, mi voz calma como el mar en calma. Se da. Y yo. Yo me di entero, y me rompiste. Él sollozó, un sonido gutural que me partió, pero no cedí. Vete a Cádiz. Pinta tu verdad, no la mía. Y si algún día vuelves, que sea como igual, no como deudor. Lo empujé hacia la puerta, suave pero firme, y cuando se fue, cerré con llave, el clic resonando como un punto final. El clímax no fue ruidoso, fue interno, un quiebre silencioso donde negué el sacrificio que siempre había hecho. No por venganza, sino por supervivencia. Llamé a Elena esa tarde, mi voz temblando, necesito tu ayuda. Para empezar de cero. Ella vino, y juntas quemamos las cartas de David en una lata vieja en el balcón, las llamas danzando como fuegos artificiales de San Juan, liberando humo al cielo de Huelva.
Mi familia sintió el cambio. En la cena dominical, mi padre dejó el puro, mirándome fijo: hijo, si eres feliz. No terminó, pero era lo más cerca de aceptación que había dado. Mi madre lloró, pero de alivio. Elena, a mi lado, apretó mi mano bajo la mesa. No era perdón total, pero era un puente. La curación no llega en oleadas dramáticas, como en las películas, es un goteo constante, como el agua que erosiona las rocas en las marismas del Odiel, transformando dureza en arena fina. Meses después del clímax con David, Huelva empezó a sentirse menos como una cárcel y más como un lienzo en blanco. Cambié de piso, mudándome a un ático en el nuevo Huelva con balcón al río, donde el Odiel fluye perezoso hacia el Atlántico, recordándome que todo fluye, incluso el dolor. El trabajo floreció, mi diseño para el complejo ganó un premio regional, y Paco, en la entrega, me dio una palmada: eres un cabrón talentoso, Jorge. Orgulloso de ti. No mencionó la boda. En Andalucía, el orgullo se dice con gestos, no palabras. Elena se separó de Carlos un mes después de mi confrontación con David. Fue un divorcio discreto, papeles firmados en un notario de la calle Vázquez López, pero para ella fue una revolución. Me pusiste el ejemplo, me dijo una noche, bebiendo vino en mi nuevo balcón, el viento nocturno revolviendo su cabello corto, se lo había cortado, un acto de rebeldía. Tú te liberaste, yo no podía seguir fingiendo. Vive ahora en un apartamento cerca del puerto, trabajando como recepcionista en un hotel, y aunque las ojeras persisten, su risa ha vuelto, afilada pero genuina. Nos vemos los jueves, nuestro ritual intacto, y hablamos de futuros. Ella sueña con viajar a Lisboa, yo con abrir un estudio propio de arquitectura sostenible. Mi familia se recompone a pedazos. Mi padre, en un gesto impensable, me invitó a pescar un amanecer en su barca, el María Carmen, zarpeando sardinas bajo un cielo rosado. No hablamos de la boda, en cambio, me contó historias de su juventud, amores fugaces en puertos gaditanos que nunca confesó a mi madre. La vida es olas, hijo. Algunas te hunden, otras te elevan. Mi madre asiste a misa por los dos, pero ahora me abraza más fuerte, sus rezos menos por salvación y más por paz. Elena media, el puente entre generaciones, y en cenas familiares, el aire es menos denso, como si el secreto destapado hubiera ventilado la casa. David reapareció en una exposición en Sevilla, 6 meses después. Su nombre en el cartel: sombras del Atlántico, lienzos furiosos de mares tormentosos y figuras solitarias. Fui solo, el tren traqueteando como mis nervios, y allí estaba, más delgado, con barba incipiente y ojos que ya no suplicaban. Nuestros cuadros se cruzaron en la sala principal, y hablamos como extraños civilizados, de arte, de Huelva, de cómo él pagaba terapia con ventas de cuadros. Te extraño, admitió, pero yo sonreí, yo me extraño a mí mismo. ¿Y lo encontré? No hubo beso de reconciliación, solo un apretón de manos, y salí a la noche sevillana, libre. La vida no es un final feliz de telenovela, es un andaluz real, con sus espinas y sus rosas. Ahora corro por la playa del Parador al alba, el sol naciente besando mi piel, y diseño puentes que conectan, no que aíslan. Elena y yo planeamos un viaje a las playas de Doñana, solo hermanos, sin vestidos rotos ni deudas pendientes. Mi familia, imperfecta, es mía: un padre que aprende a soltar, una madre que reza por aceptación, una hermana que salva y es salvada. Y en las noches tranquilas, con el Odiel susurrando abajo, me pregunto: ¿fue traición o lección? El mar no responde, pero en su silencio, oigo la verdad: el amor propio no se negocia, y en Huelva, donde el horizonte engulle secretos, yo elijo brillar. ¿Y si la verdadera boda fue esta, conmigo mismo, bajo el sol implacable, sin invitados ni velos?